Wel, bore da bawb. Gobeithio bod chi gyd yn iawn. Croeso i Wasanaeth gofalwyr gyda ni heddi fel wythnos, fel rhan o bythefnos egwyddorol ac empathi. Siwan Richards i fi o e-sgol, a mae'n bleser cael cwmni person pwysig iawn yn y gwasanaeth mae heddi, sef Sandy Grieve, swyddog arweiniol datblygu a chysylltu'r sector gyda gofal Cymdeithasol Cymru. Bore da, Sandy, croeso mawr i ti. Sut wyt ti bore yma? Bore da, Siwan. Bore da pawb, a diolch yn fawr iawn am gohoddiad i fod yma bore yma. Edrych ymlaen yn fawr iawn. Wych. Reit te, newn ni fwrw ati, Sandy. Gret, diolch yn fawr iawn. Reit, so, Wythnos Gofal 2025. So, pwy da ni yn Gofalwn Cymru? So, mae Gofalwn yn website dio i helpu pobl i ddallt be mae o'n feddwl. Ac am y gwaith ffantastig sydd yn cael ei wneud gan y gweithwyr allan yn y maes gofal ac i rhannu gwybodaeth am y wahanol swyddi sydd yna i drio denu pobl i fewn iddyn nhw feddwl, waw, mae hyn yn ofnadwy o dda a dwi yn ffansio gweithio yn y maes yma yn y dyfodol. Pobl sbesial iawn sydd yn gweithio yn y maes yma hefo sgiliau a gwerthoedd arbennig a da ni'n mynd i siarad am hynna fwy bore yma. So ymlaen, please, Siwan. Iawn. Reit, ta. Cwestiwn i chdi, Siwan. Cwestiwn i pawb, ond i Siwan dwi am ofyn, be ti feddwl pen ti'n clywed am y gair gofal? Nawr te, beth fi'n meddwl pan fi'n clywed am y gair gofal? Rhywun yn edrych ar ôl pobl? I wneud siŵr bod nhw'n hapus ac yn iach, bydden ni'n meddwl. Siwan, da iawn ti. Gawn ni weld be mae'n deud ar y sleid. Right. Dyna ni. So, ti wedi deud mae rhywun yn hapus. So, pam di rhywun ddim yn teimlo'n gret a mae yna rhywun yn dod i ofalu amdanyn nhw, maen nhw'n teimlo bach mwy hapus. A be arall sydd ar y sgrin? Na ni. Mae gofalu ar rhywun yn golygu bod ni yn helpu nhw i aros a byw yn iach. A rhywbeth arall? A diogel. Da iawn, Siwan. Mae fod yn teimlo'n ddiogel yn hynod o bwysig i ni gyd yn bywyda. Awn ni mlaen, please, Siwan. A gennau gwestiwn arall i ti. So, ti di deud beth ti feddwl ydi gofal. So, pwy ti'n meddwl da ni'n gofal amdan? Wel, allai fod yn lot o bobl. Fi'n gofalu am yn hun ac am fy mhlant, rhieni, ffrindiau hefyd o bosib. Ie, spot on. Gawn ni weld eto beth da ni di ddeud ar y... Na ni. So ti di deud, ti'n gofalu amdan chdi dy hun, dy blant, ein teuluoedd, ein ffrindiau. Mae pawb, da ni'n gwybod yn y bywyda pryd da ni eisiau, ella bod ni'n teimlo'n sal, neu bod ni rhywbeth wedi digwydd yn y bywyda ni, a bod ni jyst yn teimlo bach yn drist amdano ni'n hunan, a da ni jyst eisiau rhywun ddanos bod nhw yn meddwl amdano ni ac yn gofalu amdano ni. Reit, ymlaen i'r un nesaf. Pwy ti feddwl sydd yn gael gofal? Pwy sydd angen gofal? Pwy da ni'n gofalu am? Wel, y pobl cyntaf falle sy'n dod i'r meddwl yw'r pobl hŷn, yr henoed. Ia. A pryd ti'n meddwl da ni'n gofalu amdanyn nhw? Pryd mae rhywun angen gofal? Pan maen nhw'n sal fel arfer? Ia. Pan maen nhw'n fregus, pan dyn nhw falle ffili wneud pethau iddyn nhw eu hunain o bosib. Yn union. Awn ni weld beth sydd ar y sgrin, ond ti yn iawn. Pan mae rhywun ddim yn teimlo nhw hunan, bod nhw'n sal, bod nhw'n drist, bod nhw angen bach o help, angen bach o gefnogaeth, gen o'i ffrindiau, gen o'i mam, gen o'i brawd neu chwaer. A dyna ni, nes ti ddeud hefyd, pan mae rhywun ddim yn teimlo dda, pobl sydd yn fregus, pobl sydd yn hŷn, nain, namgu, sydd falle eisiau byw adran annibynnol a bod nhw jyst angen dipyn bach o gymorth gynno ni i wneud yn siŵr bod nhw'n cael bwyd, i wneud yn siŵr bod nhw'n gynnas, i wneud yn siŵr bod y tŷ efo bob dim nhw angen i fyw yn iach ac yn saff. A be arall sydd yna, dwch? Dyna ni, pam da ni ddim yn teimlo dda, de. Da ni'n gwely, da ni'n clywed pawb allan,
yn cario ymlaen efo bywyda, a da ni'n teimlo'n drist yn glai. So da ni eisiau rhywun i ofalu amdana ni. A dyna ni, pan mae rhywun, falle hefo anghenion, ella rhywun sy'n byw fo dementia, rhywun sydd yn hŷn, neu plentyn bach, da ni'n gallu gadael babi bach 2 oed ar ben eu hunan. Maen nhw angen gofal. Yeah. Reit, sut mae gofal yn neud i rhywun deimlo, ti'n meddwl? Wel, pan i fi'n sal, sydd ddim yn aml, fi'n eitha iach, ond pan ydw i'n sal, mae fe jyst yn braf cael y teimlad na, cael rhywun yn edrych ar ôl fi, dod â dŵr, dod â paned o de, dod â bach o fwyd neu ffrwyth i wneud fi deimlo'n well. Na chdi, ti yn llygad y le fanna. Nawn ni weld be mae o'n danos ar y sgrin. Dyna chdi. Bes. Da ni wedi siarad yn barod amdan hyn, do, so mae'n gwneud rhywun yn deimlo bach mwy hapus na oedden nhw'n drist, bach mwy hapus yn bod rhywun yn reit sylw iddyn nhw. Gael eu parchu, mae parch yn hynod o bwysig. Teimlo'n ddiogel, da ni wedi sôn amdan, a teimlo yn grymus, empowered ynde. Reit, so beth dwi am wneud rwan? Dwi am symud ymlaen i'r 6 gwerth. Mae'r 6 gwerth mae'n hynod o bwysig, sgilia arbennig di hein yn y sector i wneud yn siŵr bod chi'n cael eich gofalu a yn saff ac yn dda. So, gofal yn ganolog wrth gwrs i gyd. Mae gofal yn air hynod o bwysig, am bod sa da ni'n gallu gofal, da ni ddim yn gallu symud ymlaen i weithio yn y maes, a da ni ddim yn gallu edrych ar ôl rhywun. Da ni'n gorfod danos i rhywun, compassion, tosturi, mae hynna'n hynod o bwysig i ddeud, dwi'n dall sut ti'n teimlo. Bod yn ddewr, mae hwn yn air, mae rhywun yn meddwl, dewr, ond os rhywun yn gofal am rhywun, da ni'n gorfod fod yn ddewr. Weithiau, da ni'n gorfod wneud pethau, da ni falle ddim yn teimlo, da ni wedi wneud y blaen, a wedyn da ni'n wneud o, da ni'n meddwl, waw, dwi wedi wneud yn gret yn fama. So mae ni'n angen fod yn ddewr. Ymrwymiad wrth gwrs, commitment, deud, da ni'n mynd i wneud hyn. Cyfathrebu, hynod o bwysig, a wedyn cymhwysedd. So, nawn ni glywed dipyn bach fwy am rhain rwan, y 6 gwerth pwysig yma. So, gofal yn ganolog. Be ydi gofal? Da ni wedi clywed am gofal heddi yma. So, mae'n meddwl amdan, ar amser ydych chi y Siwan wedi gofalu am rhywun. Ti wedi sôn dipyn bach yn gynharach am dy blentyn falle, neu dy fam, neu dy dad. Ti eisiau jyst deud yn sydyn amdan y brofiad yna? Wel, eto, sa wedi cael lot o brofiadau, achos war y teg, mae'r plant yn iach iawn, ond fi'n cofio un adeg lle ath yn ngŵr i yn dost iawn, a oedd e'n methu codi, oedd e'n chwys drosto fe, ond oedd e'n teimlo'n oer iawn, ond oedd e mewn gwirionedd oedd e'n dwym iawn, a gorfod i fi ffonio'r doctor ac yna mynd a fi'r ysbyty, felly sicrhau bod fi'n edrych ar ei ole, trial cael ei yfed dŵr, a bod fi yna iddo fe, oedd y peth pwysig fi'n credu ar y pryd. Ond oedd e'n iawn, dim problem, oedd e'n well ar ôl gweld doctor. Mae hynna'n sampl reit dda, dydy. Even fel rhywun sydd yn hŷn, da ni dal yn teimlo yn fregus pan da ni ddim yn dda, a da ni dal angen rhywun i edrych ar yn hola ni. A sleid nesaf, sgolwch y dda. So, dwi wedi sôn am tosturi, danos compassion, a dyma be mae hyn yn feddwl de. Just dweud, da chi'n gwybod, helpu ffrind, falle pan maen nhw'n drist, gofyn i rhywun, sut dwi ti? Roed anreg bach rhywun, neud paned o de, neu ista hefo nain a taid i gadw cwmpeini hefo nhw. Ar un nesaf, plis. Na ni. Dewder. Be ydi dewder? Meddylwch chi rwan yn yr ysgolion am amser da chi wedi danos bod chi'n ddewr. Rhywbeth da chi wedi wneud. Falle da chi wedi dringo mynydd, mynd i fyny'r Wyddfa, neu wedi gwynebu rhywbeth oeddech chi reit ofn wneud rhywbeth. Falle di reidio beic am y tro gyntaf pan oeddech chi'n blentyn bach. Meddwl am mynd i'r ysgol uwchradd. Mae hein yn neud ni gyd deimlo da ni'n gorfod fod yn ddewr a fod yn gry. A'r un nesa, ysgolwch yn dda, Siwan. Ymrwymiad, mae hwn yn hynod o bwysig. Mae rhaid i ni ddanos bod ni yn, fel pledge de, drystio, da ni'n deud, dwi'n mynd i wneud hyn. So,
Mam, dwi yn mynd i wneud fy waith cartra y funud dwi'n dod adra bob dydd o'r ysgol. Dyna ni, a chdi wneud pledge. A deud be da ni'n deud bod ni am wneud. So, os da ni'n deud dwi am wneud hyn, dwi am wagio'r dishwasher bob ora cyn mynd i'r ysgol, wneud o'n de. Danos i rywun bod chdi'n danos y commitment yna. Ti'n mynd i fod yn gyfrifol, a ffyddlon a danos parch ar gyfer bobl. A yn fwy na'n byd arall, fod yn reliable, mae hynna'n hynod o bwysig i ddanos bod chdi yn ymrwymio. A'r nesaf gwelwch y dda si wan. Cyfathrebu. Be ydi cyfathrebu? Mae cyfathrebu yn hynod o bwysig yn maes gofal yn ein bywydau gyd. Dwi eisiau chi feddwl o'r amser, da chi yn cyfathrebu. Da ni gyd yn cyfathrebu bob diwrnod. Da ni'n cyfathrebu rwan. Cyfathrebu drwy'r iaith Gymraeg. Mae'r iaith Gymraeg yn hynod o bwysig yn y maes gofal. Pam da ni'n siarad efo pobl sydd bach yn fregus neu plant bach sydd yn teimlo bach yn saffach am bod ni'n siarad yn eu mam iaith nhw. Falla da chi adra weithiau yn chwarae ar yr Xbox, chwarae games efo rhywun eraill. Mae hynna hefyd yn cyfathrebu. So mae cyfathrebu, diolch just amdan siarad. Mae o'n gallu sbio ar ffordd mae rhywun yn edrach a ffordd mae rhywun yn dod ar draws i chi. A da chi'n meddwl, mae hein yn cyfathrebu i fi bod nhw ddim yn teimlo'n dda a dwi angen rhoi bach o ofal iddyn nhw. A'r un nesaf gwelwch yn dda. A hwn di'r un dwytha, mae'n i gyd mor bwysig a'i gilydd. Yr competence, yr cymhwysedd, y medru i wneud o, y gael y sgiliau i gallu wneud. Dyna dwi'n chi'n dall, un o'r chwechled gwerth di hwn. Mae hwn yn hynod o bwysig, just fel y lleill i gyd, bod yr gwybodaeth a'r sgiliau i gynnoch chi, a bod y ffordd eich ymddygiad chi tuag at bobl, falle bod chi ddim bob tro yn hollol ddallt amdan y person, a bach allan o'ch comfort zone amdano fo, ond da chi dal yn mynd i fod ymddygiad da ac onast, a danos bod chi'n gallu gwneud rhywbeth, a mae'r sgiliau mae gyd a'r gwybodaeth yn mynd i reid hyder i chi, a mae o'n mynd i reid yr talent i chi. So, y gwybodaeth mae gyd sydd yn mynd i wneud chi'n berson sydd yn gallu wneud rhywbeth. A da ni wedi byrlymu trwad bore yma yn siarad amdan be di gofal. Da ni wedi clywed lot amdan ofal. So, be da ni wedi wneud? Da ni wedi creu llyfr efo llawn o weithgareddau i chi. Mae yna lot o bethau llawn hwyl y fama i chi wneud a ben eich hunan, fel dosbarth, efo'ch athrawon. Da chi wedi clywed wrsos yma amdan be ydy gofal. So, wwan, da ni eisiau chi wneud fel mural bach, neu wneud rhywbeth poster ar A4 yn deud danos i ni be da chi wedi ddysgu, be da chi yn wybod am ofal. Gwch chi fod mor greadigol a da chi isio, a mae hwn yn competition, so mae yna docyn llyfr, gwerth 50 o bunna, a mae yna merch gynnon ni o Gofalwn Cymru hefyd. So, be na i rwan, da chi'n mynd i gael y gwybodaeth mae gyd ysgolion a thrawon, nawn ni ddanos example bach i chi nesa o be mae rhywun wedi wneud gynt. So dyna chi, rhywbeth fel yna, im rhaid i chi wneud o fel yma, gwych chi fod mor greadigol, efo'ch paent, efo'ch beiros, efo'ch crayons, beth bynnag da chi eisiau wneud. A wedyn ddoi nôl wrthnos nesa, da ni'n mynd i gael hein i gyd i fewn, a fydda ni'n marcio, a fydd na drumroll i weld pwy fydd yr enillydd. Felly, pob lwc i chi gyd, a diolch yn fawr iawn i chi am wrando bore yma. Diolch yn fawr, Sandy. Byddai'n rhannu'r her a hefyd y llyfryn gweithgaredd gyda phawb. Felly, yn dilyn y gwasanaeth mae bore yma nawr, ewch ati gyda'r her i greu murlun gofal cymdeithasol. Allwch chi rannu eich gwaith chi wedyn drwy e-bost o fi, siwan.richards@e-sgol.cymru, neu wrth gwrs tagiwch ni ar ein cyfryngau cymdeithasol, e-sgol a Gofalwn Cymru.
Byddwn ni'n ceisio rhannu yr holl fyrluniau phosib yn yr ail wasanaeth, felly welwn i chi nôl fan hyn fydd Gwener nesaf y 30 o Fehefin yr un amser 8:45. Ni'n edrych mlaen yn fawr at weld yr hyn chi wedi bod yn wneud o ran gofal. Cofiwch bydd angen dyfais arnoch chi wythnos nesaf achos bydd cwiz Cahoot ac wrth gwrs y gwobr arbennig. Felly diolch yn fawr i ti Sandy am dy amser am rannu'r negeseuon pwysig o ran gofal. A diolch i chi gyd am ymuno. Welwn i chi wythnos nesaf. Hwyl fawr! Hwyl!